Ané cening titah aji. Kabuana. Inggih, sang sané mangkin mawali aturang titiang ri daging pangandikan Ida Sang Hyang Tunggal. Kuda sang karua, ya. Anak Hyang Antaga, anak Hyang Ismaya. Né jani ada nyén panitah aji marep tekéning Déwa ri sajeroning pamargin Déwané, sang sané iwang punika nyén pracaya. Hah? Maka sami. Déning tilebok nyén ambek I Déwané ngambekang kadéwatan. Maring parisolah I Déwané sané kaon, nah né jani ambek kamunusané ané sandang nyén tamiang. Tumurun nyén I Déwa maring jagat lemah padel. Maka panuntun nyén anaké buka I Déwa rika mamarek mamekul nyén tujuh. Apang tusing ada Patut ké nyén anaké buka I Déwa anut sapanitah ajiné, maka panuntun I Déwa maring jagat lemah padané cening. Magarang isiang jagat. Nah, menawi ring ambek kamanusan tuturang aji. Nak mula nyén anaké buka I Déwa tileboké sajeroning parisolahé magarangin linggih nyén tuturang cening. Apa tuh? Tualen dela. Sahiring. Waduh, panitah Ida Sang Hyang Tunggal, maka Ida Betara Aji mapuara sang rumaga suta maring okan Hyang Antaga, Hyang Ismaya, ri sajeroning pamurtiné telepok, menados ipun I Delem muang I Tualen satinut ri sapanitah ing aji. Ngraris manyumbah. Nglungsur pamit. Maring aji. Rikalané punika mapuara raris sanana. Walén rauhing Delek. Nyak pada ngaturang sembah maring ajung nyené. Saha nglungsur mapamit, manglungsur mapamit, Ratu. Apa tuh? Atur titiang. Inggih, daging nawa. Majeng maring Ratu Ida Dané para pamiarsa, utamané maring kawéntenan panglingsir titiang iriki sinami Sang Kumara Yadnya. Inggih yan inargamiang sakadi sesenggaké titiang Wisaka Santi ngaturang ayah. Sakadi Belandané sampun kalah kabaos, kabanda titiang antuk kalah. Antuka wantah amuniki budaya, antuk titiang ngaturang ayah baginé Ratu. Majeng Ida Dané sami. Mantuka maring Ratu Ida Dané titiang para pamidara, pangrenga sinareng sami, sang sané banget subatinin titiang. Lédang né mangkin titiang nglungsur pamit, Ratu. Sama. Antuk kita. Banget menawi titiang Wisaka Santi ngaturang parama suksma. Déning sida ya titiang mamolihang galah ngaturang ayah kadi mangkiné, nincapang manah bakti ri sapuja wali Ida Betara sesuunan iriki. Magi sida mangrananing. Rehing citaning cita undang daging tetujon titiang. Dumugi maring daging punia gitang titiang sang katur katur. Sida ya maripunia sepilén yadnya puja wali Ida Betara sesuunan iriki. Rauhan maring Ratu Ida Dané titiang. Dumugi sida ya mangledani maripunian kayun druéné ri sajeroning jagi pacang kantun alam linggih Ida Betara sapuja wali Idané galah wenginé kadi mangkin, Ratu. Ngiring sareng mangastuti. Astuti Hyang Betara srada nugraha wekapna. Inggih Ratu Ida Dané titiang. Ngampura titiang nanging Ida Dané sinareng sami. Ri sapuja walin Ida maring jejenaran Ida Betara. Ngiring padiya tincapang manah baktine, ngiring ulengang kayun duene padiya nunas ica ring linggih Ida. Srada nugraha asih Betara pinaka sining masrana. Mangdane Ratu Ida Dané titiang kasuryanin kasuwicanin sida yen mus mangguhing karahajengan Ratu. Asapunika taler ri sakilén yadnyane sang sane kamargiang majalaran antuk manah suci maka penatah. Kangken sidaya mulihing jaya wijaya yadnya namastu manggala. Nah, menawi ri sajeroning yadnya sang katur katur, yadnya alit, yadnya ageng, kemulannyane makasami mangkane menatah antuk kayun manah suci, mangdane becik, becik pamargi yadnyane Ratu. Sapunika ri daging pangabdin titiang maring daging péling-éling titiang, majeng maring Ratu Ida Dané sinareng sami. Kemulan nyeni maring daging wénten kawéntenan titiang sekesanti. Dumugi sepilan yadnya puja walin Ida Betara sesuunan iriki. Sidia mangguhing sidaning karya, saketunan langkung titiang sekesantian tuprinasa sang wimuda alpa sastra mawehing kasamun banget titiang lungsur pangampura. Maka wusananing atur titiang sekesanti puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma niki semeton sami. Nggih, semua urip, Pak. Semua.